Now begin to introduce the 5371L high current 5371L 大电流1000 amp tester. 我们测试仪。 First, look at the wiring. First, put two current test wires, 测试线，电流测试线， and then hook it up to the instrument, 然后穿 and 过 then 我们 through 的 this current 这个 transformer. 电流互感器，将 Just 另一 short 头 the 连 other 在一起 end together. 形 Form 成 a 一个 closed 闭合 loop. 回路 Then 然 put 后 two 的话是 secondary 将我们 current 24电流 wires. 线，两根24电流线分别 Connect 接 to 到 SE and 互 SR 感 of 器 the 的 transformer SE respectively. Then 将 short 我 the 们 long 套 arm 着一 point. 点短接， Turn on the 然后 power switch and turn on. 电源开关开机。 检查 Check 我们 that the 的 knob 旋 is 钮 in 是否是 zero 在这边 position. Then 点 click 击 Start to get 开始 started. 进行 Carry 我 up 们的 current. 升电流。 Look 看我 at 们 the 的一次电流 primary 值 current value. OK，这 Look 是 at 我 the 们 primary 电流 current 升 value. 前 Click the 第一 lock 次 button 面 to 观 observe. 察 It can rise 我 to 们是 1000 能 amps 够电流升 normally. 到1000 OK, 将 now 旋 set the 钮 knob 固 to 定 zero. This 这 is 是 a 我 test 们 procedure for 5371L 大电流的 532L 一 high 个 current. 测试过程。 Power 换 off. 电源。